Wat sin Fitschbunne? Alsu, Fitschbunne sin Grönbunne. Die woodte dann en schmal Striefe geschnedde un dann en enem Döppe engemaht. Doför hatte mer fröher de Groß, die dät dat immer, die dät die Bunne immer en schmal Striefe fitsche. Jo, hügg, eetstens, mäht mer jo kein Fitschbunne mih en, mer geiht en der Supermark un köuf einfach e Paket Fitschbunne. Die bruch mer dann nor noch wärm ze maache. Ävver et gitt ävver och Fitschmölcher. Do kann mer die Bunne dann erenstecke un driht dran un do kumme die gefitschte unge erus. Ävver wie gesaht, wä mäht dann hügg noch Bunne en? Kei Minsch. Mer kann einem ävver och eine fitsche. Dat es ene Schlag. Do kritt eine gefitsch. Dä hät mich schon esu opgeräg, dä mäht mich jeck, alsu ich moot däm ens eine fitsche. Jo, dat versteiht mer unger Fitsche un Fitschbunne.